Jean-Louis Peters, bonsoir. Vous Bonsoir. êtes directeur de la centrale de l'emploi à la ville de Bruxelles. Vous venez tout juste de prendre vos fonctions. Donc la première question que j'aimerais vous poser, c'est quel regard est-ce que vous portez sur le rôle que joue la mobilité aujourd'hui dans la recherche d'emploi? Le rôle que joue la mobilité, c'est un des grands rôles importants dans la recherche d'emploi des gens. Il y a la d'autres, flexibilité, Il y a la mobilité, la flexibilité, il y a la confiance en soi. C'est aussi extrêmement important pour pouvoir parler à un employeur, pour pouvoir prendre contact avec lui. Et alors, il y a évidemment la formation qui est souvent un des pires problèmes par rapport à ceux qui trouvent extrêmement difficilement du boulot. Donc vous l'avez dit, la mobilité, parmi d'autres facteurs, doivent être encouragés pour trouver un emploi. Et c'est justement le but du projet que vous êtes en train de développer. On n'en a pas encore beaucoup parlé parce que vous êtes encore au travail. C'est vrai, donc c'est un peu une première. Ça va commencer théoriquement le 7 février avec une première réunion d'information. Ça s'appelle Bruxelles on the Move. Donc il faut savoir que c'est un projet qui se fait avec Actiris, qui se fait aussi avec la LE et qui se fait avec nos amis néerlandophones de Tracé Bruxelles. Et donc il s'agit en fait d'un projet qui va proposer, ça se fait avec 2 autres communes, Uccle et Molenbeek, donc comme ça on bouge quand même. Et donc c'est la possibilité pour des demandeurs d'emploi d'apprendre à voyager avec tous les moyens multimodaux qui existent à Bruxelles pour la mobilité, mais également d'autres ateliers. Alors quand on le voit présenté comme ça, on dirait un jeu de pistes dans la capitale. Quels vont être les... Il y a des points relais, il va y avoir... C'est un peu une chasse au trésor dans Bruxelles pour encourager les chercheurs d'emploi à utiliser tous les outils à leur disposition, c'est ça? Si on considère que le trésor c'est l'emploi, oui bien sûr. Donc évidemment par rapport aux besoins qui vont être demandés par les personnes, oui on va trouver des cibles et on va leur apprendre à y aller de la façon la plus efficace et la meilleure possible. Et donc il y aura en effet à la fin ce qu'on appelle un urban gaming, donc oui, un espèce de grand jeu de piste à travers Bruxelles pour parvenir à trouver des entreprises qui correspondent aux demandes des gens. Mais j'imagine que tous les chercheurs et chercheuses d'emploi n'auront pas forcément accès à ce projet. Est-ce qu'il va y avoir une sélection? Est-ce que tout le monde va pouvoir participer? Non, c'est-à-dire c'est un premier projet. Il concerne au départ 24 personnes pour les 3 communes. Mais rien n'empêche évidemment, si le projet cartonne, ce que je souhaite sincèrement, qu'on des doubles, qu'on des triples, qu'on des quuples. Pourquoi avoir travaillé avec Molenbeek et Uccle? Vous en avez parlé. Pourquoi pas avec d'autres communes, plus de communes? Parce qu'on est parti d'un principe qu'il fallait quand même pouvoir voyager entre des endroits qui sont un petit peu décentrés. Sur Bruxelles, on va travailler à Neder-Overembeek, aller de Neder-Overembeek à Molenbeek et puis à Uccle. C'est évidemment pour certains une gageure et ça va leur permettre également de se débrouiller dans le transport. Parce que c'est ça qui est important, c'est se débrouiller dans le transport. Certains ne sortent pas de leur quartier quand ils sont excentrés à cause de ça. Je vous raconte vite une très petite histoire. Dans une association que j'ai connue sur la place Sainte-Catherine, ils avaient organisé pour des parents et pour des enfants une promenade à la Grand Place comme activité de fin d'année. Eh bien, ils ont dû détripler l'activité. À 1,5 km de la Grand Place, il y avait 80% des familles qui n'y étaient jamais allées. Donc c'est quand même quelque chose d'important. Ça rejoint un peu ce qu'on disait dans l'interview avec Amal Ben Aïssa, que certaines personnes ont du mal à sortir de leur commune, par habitude peut-être, par peur de l'inconnu aussi. C'est ce que vous essayez de déconstruire? Évidemment, et c'est surtout de le faire dans un cadre constructif, donc dans le cadre d'une recherche, dans le cadre d'un projet, dans le cadre de quelque chose qui va justement leur permettre non seulement de s'enrichir, mais également d'avoir une vue plus large sur la ville, de voir d'autres pans de la population, de rencontrer d'autres personnes. Et ça, c'est aussi très important pour la confiance. Eh bien, merci beaucoup. On va suivre ce projet. Donc, rappelez-nous le nom du projet, Brussels on the Move. C'est ça. Voilà. Et on pourra... À partir de quand est-ce qu'il sera lancé? Très rapidement. Donc, on va commencer à rencontrer les gens à partir du 7 février et il dure un petit peu moins de 3 mois avec à la fin, donc après les ateliers, le grand urban gaming, le grand jeu de piste. Donc, les résultats seront attendus pour l'été en tout cas. Merci beaucoup. On l'a vu, la mobilité dans la recherche d'emploi est un facteur très important avec de nombreuses difficultés pour les chercheurs d'emploi. L'accès au transport en commun, le budget, mais également parfois des facteurs sociaux qui freinent un peu cette découverte de Bruxelles. C'est la fin de cette émission. Merci beaucoup de nous avoir suivis. Je vous souhaite une excellente soirée. Je vous dis à la semaine prochaine, même heure, même tram.